Emon time o tabuk oro chini sir song borok khub kosto khe kam khai tongkha mo Khowai District Hospital, kintu oro kuno tabuk current ni bebosta kwrwi, je patient rok bo kosto khai tongo tei o je doctor rok borok bo belai kosto khai samung khlai tongo, accident wngnai khoroknwi, khoroksa chwla tei khoroksa yang okrajwk bukhuk, belai khai borok sago serious wngjak, bokhorok phatijak tei yak rogo injure tei yak rogo bo wngjak abo hai ta. Hambai. Nwng boro thangmani pi? Boro? Oh, hwnkhe nini bwsani bumung tamo? Sorot. Sorot. Oro uklogo tongo? Hwnkhe nini bumung sagadi pi kisa? Oh, hwnkhe phaiphuru de ko norok ko accident phaiphuru de kiphil phaiphuru de na thangphuru? Bazar sakao. Champar, bo bazar, Champar hati? Champar bazar sakao. Oh, oh, oh. Auto bai auto de wng, tam bai wng? Auto kuta sikura aro bo kheto nokhola ka. Do, do. Parani kami boro? Ani hwnkhe Behalabari ADC village Chanbari. Thangmani tamo khe thangamo? Thangmani hwnkhe ang aro veterinary dispensary o thango, duty thangkha. Acha, acha, acha. Tini aro ani Tam tamo dukhu ma khamne? Ang mo yang bangra o kisa yurunga. Hwnkhe nini khe? Oi, boro thanani phaimani? Para khe boro nini? Bumung sari? Ang bumung khe Torun. Driver bwtwi nwng tam hin abo nwngjak de bwtwi nwng tam hin? Chwng aswk sasuk maya. Nwngjak de nwngjak. Bo ekdom speed. Speed khe twi phaio? Speed khe chalokjak? Okay, okay. Hwnkhe tani bo hwnkhe bo yak nang maya ta. Acha. Dada ni bumung? Bumung sari kisa bumung. Madhusudan Debbarma. Accident bahai khe wngkha kisa sagala. Auto bai phai tongmani ta yang Champaur ni chini veterinary dispensary ang thangwi kiphil tongphuru. Hwnkhe aro phai Champaur bazar ni thik kisa jaga abo bisi phaiya ko yang bazar se laiya ta. Hwnkhe hwnkhe chomuni ni. Hwnkhe aro phai khe auto waisa bai no tokjak tingwi kheto kwlai. Auto bai auto da? Ekdom bo saichung se. Norok je kai phaimani abono? Bo saichung se ekdom phai tongo ta bo yang phai tongo khe ekdom kisa speed o no phai tongo bo, phai kheto waisa bai na ekdom ulti thanga. Wansa de Tiprasa chalok na? Abo to bong borok no wansa. Wansa, wansa. Hwnkhe abo nwngjak rok de bwtwi? Haino to. Nwngjak da abo to chwng aswk sasuk maya, tobo bini je phaimani onusare hwnkhe kisa abnormal abo haino wng tongo. Hwnkhe to bo lama kaisa o to kwlaina kok ya, hai diba? Kebo kwrwi aphuru? Kebo kwrwi, ekdom speed o no phai. Abo kiphil phaiphuru wngbo ta? Khorok bwswk tongmani auto o? Chwng charjon tongmani. Charjon tongmani. Tongmani bising tongo bo manwi bo khe to education o. Hwnkhe omo khe pi kaisa bo khe block o thango ta. Hwnkhe borok khe side o tongmani bagwi borok bisi injure wngkha. Hwnkhe chwng bo bai hwnkhe chwng khe moideo o. Chwng khe moideo o tongo hwnkhe chwng aswk wngya. Mo kaisa mo ekdom. দাদা, শুনেন, আমরা সবাই মিলে একটা তুলে দেন, কারেন্ট নাই। কাজ যে করতেছি আমরা, ফার্ম নিচে দিয়ে ফার্ম বাড়িতে। উপরে দেন, নিচে দাও, ফার্ম বাড়িতে থাকা, লিখে দেন। আমি এমএসসি ম্যাথ বেহালাবাড়ি স্কুলে আছি। আচ্ছা, নাম কি? নিখিল। নিখিল দেবনাথ। তো আপনি ওই চাম্পারে কি জন্য গেছিলেন? আমি স্যার বেহালাবাড়ি স্কুলে কাজ করার পরে এখান থেকে ছুটি লইয়া গেছি মিড ডে মিলের কাগজপত্র জমা দিতে আমাদের চাম্পাওরে যে আইএএস, আইএএস এর নাম হলো বিজয় কুমার দেববর্মা, আমাদের তুলাসীগড় আইএএস নাকি। ওনার কাছে আমি মিড ডে মিলের কাগজপত্র জমা দেওয়ার পরে লিঙ্কন দেববর্মার কাছে, বিজয় দেববর্মার কাছে আমি জমা দেওয়ার পরে তাদের কাছে বিদায়, মানে আসার পথে অটোতে উঠছি, উঠার পরে যখনই অটোটা চাম্পর বাজার আসার একটু আগে যখন টার্নিং নিতে চাইছে, একদম ক্ষেতের মধ্যে দুই তিন তিনটা উল্টি পাল্টি খায়া আমি ছিলাম একদম বাম পাশে, আমার উপরে সবগুলো আয়া পড়ে, বুঝছেন স্যার? আমার মনে হয়েছে, মনে হয় এখানে আর বাঁচতাম না, এখানেই বোধহয় আমি শেষ। তারপরে অন্যরা তাড়াতাড়ি সাহায্য করছে, অটোটারে উল্টে পাল্টে, তারপরে আমরা বাঁচছি, মানে তখন আরেকটা অটো আসলো, অটো করে পরে আমাদের এখানে অটো কি, ওইটা তো এখানে পড়ে গেছে। কি সিঙ্গেল অটো উল্টাইছে এরকম ঘটনাটা? মানে যে অটোটা ছিল, অ্যাক্সিডেন্টটা, অ্যাক্সিডেন্টটা তো হয়েছে, এই অটোটা তো ক্ষেতের মধ্যেই আছে এখন। তো অন্য গাড়ি কি টাচ করছে? আরেকটা অটো সঙ্গে সঙ্গে এখানে ছিল, আইছে, তারপরে আমাদের নিয়ে আইছে আর কি। হ্যাঁ। ওই হসপিটালে নিয়ে আইছে। অন্য গাড়ি কোনো টাচ করছে এরকম না তো? না, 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 একদম খোলামেলা রাস্তা, তাই না স্যার? খোলার মধ্যে, রাস্তা। খোলার মধ্যে কেমনে, কিভাবে হইলো এটা? টার্নিং এর মধ্যে তো। গাড়িটা স্পিড আসলো? একদম গতি ছিল, আর সে তো না, কোনো মদ্যপান করা এরকম কোনো এটা তো আর কি আমি বলবো স্যার, এটা তো আমার আর জানা নাই, আমি তো দেখছিও না এগুলো, ঠিক আছে না? সে কি আসিল কি না। এটা ওপেন, রাস্তাটা ওপেন, ঠিক আছে না? রাস্তা একদম পরিষ্কার ছিল, একদম ভালো রাস্তা। আমি তো শুনেছি। ওই তো স্যার, আমাদের বেলাবাড়ি ওনারও বাড়ি, একদম ভালো রাস্তার মধ্যে টার্নিং নিতে গিয়ে এমন ভাবে করছে বলছি স্যার, একদম উলট পালট। হ্যাঁ, মানে অবস্থা এই তো মাথার মধ্যে চুট খাইছে, এখানে লাগছে। এই অবস্থায় আছে স্যার। আপনার বাড়ি? আমার বাড়ি তো এই তো, এই গ্যাস কোম্পানির পেছনে আর কি, কর্মীতলা বলে। আচ্ছা, আচ্ছা। আমার নাম নিখিল দেবনাথ, এখন এই বেহালাবাড়ি স্কুলে আছি আর কি। আগে ছিলাম বয়েজ স্কুলে।